Шупашкарти пӗр хурал предприяти ӗҫченӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫурла уйӑхӗнчи пӗр каҫхине тӗп хулари вӑл ӗҫленӗ «Космос» ятлӑ клубра ҫамрӑк ҫын вилсе кайнӑ. Пулса иртнӗ уголовлӑ ӗҫӗн пӗтӗмлетӳ анализӗсем тӑрӑх саккуна хирӗҫле усал ӗҫ тунине Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 109-мӗш статйин пӗрремӗш пайӗпе хаклама йышӑннӑ. Ӑнсӑртран кӳнӗ вилӗм тенине пӗлтерет. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ арҫын вилни сӑлтавсене уголовлӑ саккунлӑха пӑхӑнса тӗплӗн тишкерсе тӗпчеҫҫӗ, пулнипе право нормипе килӗшӳллӗн хак парӗҫ. Ҫак тӗллевпе следствин пур комплексне те пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗпчев малалла пырать.